Head põllumajanduskoja liikmed ja Eesti toidusõbrad! Viimased kuud on meile näidanud, kui valusad on maailma ja Euroopa sulgumise tagajärjed meie kõigi jaoks. Põllumajandus- ja toidusektoris oleme näinud, et suured probleemid on tekkinud kaupade ja tööjõu vabal liikumisel. Igasugused ekspordikeelud ähvardavad meie toidutarbijaid kõrgemate toiduhindadega. Põllumajandustootjad seisavad aga silmitsi turulanguste ja turutõrgetega. Laupäeval tähistame Euroopa päeva. See on hea võimalus taaskord meelde tuletada, kui tähtsad on tegelikult Euroopa Liidu neli põhivabadust meie igapäevase elu jaoks. Nendeks vabadusteks on siis kaupade, isikute, kapitali ja teenuste vaba liikumine. Kriisis saamegi vast kõige paremini aru, et peame Euroopa koostöö nimel iga päev järjepidevalt pingutama. Minu kogemus viimasest 5 aastast Euroopa Majandus- ja Sotsiaalkomitee liikmena ja ka varasemalt Euroopa organisatsioonides Eesti põllumeeste huvide kaitsmisel on näidanud, et oma muredest tuleb selge ja kõva häälega rääkida. Tuleb olla kannatlik ja järjepidev ja mõistagi tuleb teha koostööd, sest üksinda ei ole võimalik midagi saavutada, vaid järjepidevas koostöös suudame saavutada nii oma eesmärgid kui liikuda lähemale ka parema ja paremini toimiva Euroopa Liiduni. Soovin igatahes kõikidele head Euroopa päeva, seekord tähistame seda teistmoodi, aga Euroopa päeva mõte jääb ikkagi samaks.